Mamma d'o Carmine, Cuncè! Ti sei immortalato! E che belle schifezze 'e cafè che hai fatto! E già, mo facimm 'a cioccolata, na poco l'esca, ma il resto è tutto cafè. Ma perché dai 'a colpa 'o cafè? Ccà dentro non c'è mai stato niente! Lucariè, ti sei svegliato spiritoso stamattina, sì? Oh, beato te! Beato te! Cuncè, non fa così. Tu sei permalosa. Sei, te ne sei diventata permalosa. Tu sei una buona madre di famiglia, una donna di casa che sape fa tutte cose come si deve. Che so? 'A pasta ch'e fagioli. Eh. Che so? 'A, 'a pasta ch'e piselle. Eh. Ehi, 'a frittata 'e cipolle. Tu sei la maestra, tu sei la reginetta d' 'a frittata ch'e cipolle. Ma il caffè, 'o cafè non è cosa che fa per te. Sienteme buono chello ca te dico perché io nun ce 'a faccio cchiù, capito? Co te, co tua figlia, tuo figlio, tuo fratello. O vieni chillu balcone Lucarì, 'o vedi? Mo metto mmiezzo 'o balcone. Bravo, mi guardale buono, perché nu juorno 'e chesto sa che faccio? L'arapo, miette 'a coppa abbascio, perché io nun ce 'a faccio cchiù, Lucarì! Nun ce 'a faccio cchiù! Nun ce 'a faccio cchiù co te, co. Lo figlio. Aiutate. Si tu sapessi che tengo 'int'a stu core. Ahi, una cosa che mi ferma il respiro. Mi devi credere, io certe volte faccio così e il respiro si ferma qua. E tu? Tu non me puoi far campà così. Tu sei una donna che ha vissuto, che conosce il mondo, e santo Dio! Ma essa vole pure nu poco 'e bene. Nun me può fa campà accussì. Si chiarisce e si va avanti. Anche con una litigata, ma si chiarisce, no? L'orgoglio, eh. Io sono superiore, no signore, superiore sono io, adda parlà primm' isso, no adda parlà primm' essa. E questo. Di questo passo i rapporti si raffreddano, nasce l'insofferenza, la sopportazione reciproca e persino l'odio. Può nascere pure l'odio, io te l'avverto. Cuncè, tu nun m'he 'a fa mettere paura a me, capito? Io me metto paura. Hai visto comme m'ha fatto brutto? Uno pensa 'e figli, nun 'e dà retta. I figli sono riconoscenti. A un certo punto, pff, qualunque sacrificio non lo riconoscono. Spariscono, se ne vanno. Cuncè, ccà simme rimasti io e te sulamente. Tu 'a pensa a me e io a te. Cuncè, si muori tu, muore pure io. Capito? L'uomo è uomo. Io ti rispondo che l'uomo è uomo quando non è testardo, quando capisce che deve fare marcia indietro e la fa, quando riconosce un errore commesso, se ne assume la responsabilità, paga le conseguenze di persona e cerca scusa. Quando riconosce la superiorità di un altro uomo e, e ce lo dice, quando apprezza e valorizza alla stessa misura tanto il suo coraggio quanto la sua paura. Statte zitta, hai capito? Quanno parli io statte zitta. D'altra parte anche se parlavate giusto sarebbe stata la stessa cosa perché voi nei miei confronti siete handicappati da un fatto. Voi siete antipatica. Ah si putesse dicere chello che 'o core dice quanno sarria felice, si t' 'o ssapesse dì. E si putisse sentere chello che 'o core sente, dicisse, eternamente voglio restà cu te. Ma 'o core sape scrivere? O 'o core è analfabeto, è comme a nu poeta ca nun sape cantà. Se 'mbroglia e sposta 'e virgole, nu punto ammirativo. Mette nu congiuntivo addò nun ce adda stà e tu che 'o staje a sentere te 'mbroglie appresso a isso comme succede spisso e addio felicità. Ma statte. Statte zitta Concè ca tu sei ignorante. Ignorante. Concè, ma uno come ha da fa con l'ignoranza tua? Come si, come si deve fare? Come si deve fare? Concè, ma uno come ha da fa con te? 'A paura mia. Tengo nemici. E faccio 'o paro e sparo e tengo mente e dico stongo ccà. E nun tremmo si sento 'e dì ti sparo. Chillo che 'o ddice 'o ddice, nun 'o fa. Si è p' 'o buciardo nun me movo, aspetto. 'A bucia corre assaje, ma campa poco. 'O vuo' vedé? 'O canusce comm' 'o sette, va pe parlà se fa una lampa 'e fuoco. 'A calunnia? E quello è un venticello, dico vicino 'o viento nun sciuscià. Quanno ha fatto 'a sfucata vene 'o bello e allora accumminciammo a raggiunà. E manco 'a morte, si me tene mente me fa paura. 'A morte è generale, l'uommene so' rumanze differente, ma teneno una chiusa, unu finale. M'arrobbano, arredduce 'mmiezo 'a via, io fatico e e addevento chillo stesso. Ma quando voglio bene a mamma mia a me me fa paura sulo 'o fesso.